Bai, chwng tini 26 Asrambari constituency ni YTF block committee tei district committee miliwi chini Tipra Motha, Tipra, TTADC o phaimani yagulo chini achievement, chwng tamo tamo samung khlaikha chini Tiprasani bagwi ba 19 dopha Tiprasani bagwi o samung chwng tini pura chwng tini 26 Asrambari ni YTF rok joto jaga thangwi no chini Tipra Motha TTADC o phaimani yagulo chwng tamo tamo samung khlaikha, aborokno chwng joto jagano thewi tongo, joto jagano phunugwi tongo. Kwbangma borok kwbangma kok siljai sao chini Tipra Motha rok. Tipra Motha rokno Tiprasa rok vote rikha, tamo khaikha Tiprasa rok bagwi. Chwng abono sana muchungo, abono phunukna muchungo. Tabuk naidi, Tipra Motha rok chini Tiprasa rok bagwi tamo khaikha, swrai swrai norok nukgana haisi. Chwng tabukmo sudu dukan pato simiya, jotoni nok nogo habwino, nok bisingo habwino, chwng jerokom calendar khasima hai khe, chwng abo hai kheno khasi tongo. Tini ani logi phai manjak phaikha Asrambari block committee ni block president Mwchang Sabir Debbarma, tei executive member rok, tei district committee ni president, erpore bongni secretary, erpore bongni finance secretary, jotono bebak Tipra Mothani, sorry, YTF ni joto chini 26 Asrambari ni joto leaders tei sengkrak rok tongo, chwng mo samungno pirwi tongo hai se chini Tipra Motha rok tamo khaikha chini ADC haphang phaimani yagulo. Hambai.